Инхоса али хажиасо, но сел тлападан цкусон тубайлде хесут акидаса босарамцо асал. Шай кантуларе. Ханжи диргон апсатло, хисал пабон бихидо. Бусурман ук ингуре кудиаб димго хечо. Хабулеб амаласло. Энек кун хал хабидо. Хуэзе вижара вилан ракаде коли хечо. Хал қада бихичого, балко квишли хабизи. Аллах астаса хин қунаққи қалиб жо хечо. Қаси қатли жоларен хафаса талсачого. Хаққатун батулави тамуру тушманар. Темискин дутса жалго, дуналаслу хивала. Хайр хеч ибдаранаш турбазар цикхинару. Туни азабаздаса, амал хеч ибқарқала. Қудратал Аллах гурю, ахирду қишулари. Шай пикру хабулари, панаслу либруқаслу. Қуалал хеч ибгурдейн дударет ини бугеб. Берцингу халхабея хварал эбелин суде. Эзун нухта инчого, мунчагу хутулари. Халил агвала зуни, ургел дуда чваларин. Мун анив телин абун аятиш духқи шараб. Дуди шараб иргаял инсан хабат лиларин. Тай ақлу батанани, қачази амалаби. Бетер унти хеккези халқулари халихат. Жужа хатлут иналдат амун кинуркин. Типа нацал ханчани халадат чуларимун. Чахил анқрабазу, азаб кинда хеккела. Чужуят себе лураб, кванда чухилю мискин. Кванази за қунтлуни, хучизи кинда иквела. Дутса наққи танани, тушманас босун уйнем. Бодсу урғелги хабу, ахират чек учару. Хабатли цадақлули, берцинаб амаласли. Израил вачинада қачази амалхабе. Дахалда саразихли, рец алахасихабе. Балах шаравихкани шуку ялдаса. Хабе. Бодси тиян харуге, хелмун паса тавула. Гуинаб таатасли тавбиқ эмера паре. Ебада тумбатия бодси алапабуге. Батулаб нухар хваду, хулхуншинаб шулару. Хавагун васандуге, илбис воххизабуге. Хирияв хабиба сулхақ қабшара кунитла. Гори асия сугун худухи дутса куге. Хесу амалги биқу, мунцу отлуневи. Салара варавугев, адан тушманлун куге. Шайтанаслу халмахлун тади вақхини гурин. Тариқат камиластан, квешабраи абуге. Аллах асидин абу, берхара васауге. Халқат цаққавин абу, гори гимунгу куге. Цаққа қадаро лали, цоққо гуруни хечин. Гудул халмах угилан, рака служу бицунге. Дурцав затсе квечавжу, чиаркут оскуларин. Ротху қав дандикхани, умервитун гаргади. Есу рак алдабуги плачугу хутуларин. Бетер ханаси гуреб хелун раи абуге. Хестаса хинқарочи, халқалда себерунин. Ибат хултан чорокаб чиасти хун хабуге. Чеххатлу эбелалда тумак речи хебугу. Удиаб рашадаслу раалди мушунугин. Рекини гамаяслу, талабкин хабуларин. Асан рахуини псират, расалда сетверина. Асан рожине куртбал киндуда Гоголари, ғафлаталда вачарал, цухалада тулари, лахту яслу гудулу, гудулкин вағачалари. Қади квен броси чогу мусафир вақунару, сапар чарғара бугил, чогу шайда чоли, бетли чони Аллахас хурт ади вақулару, таатахи хараста, қохика вақулару.